Bajka o livadi i skakavcima. Stevan Raičković. Zalutao odnekuda, pade u jednu livadu pod brdom skakavac. Bio je tu za stare stanovnike livade sasvim nepoznat gost. Prvo je jedna mala bulka koja je rasla na uzdignutom busenu, otškrinu crvenu laticu i nasmiješi se lepom došljaku. Dve visoke vlati poviše se malo prema zemlji u znak pozdrava. Svi stanovnici livade ukazivali su mu počast, diveći se njegovim prozračnim, nežnim krilima i dostojanstvenim skokovima. Ovo je prvi otmeniji gost koji je zalutao u naše zabačeno naselje, žamorili su žuti ljutići, propinjući se između travki, ne bi li skakavac na neki način primijetio. Cijela livada je imala svečan izgled. Cvetovi i ostalo bilje okretali su svoje glave prema suncu u želji da ih što bolje obasja. Svi su želeli da se što više dopadnu neobičnom gostu. Samo je polusasušeno šiblje koje raste u dnu livade, ne pomjerajući se ni jednim svojim trnom ćutalo. Odjedanput skakavac se podiže sa male bulke, raširi krila i za tili čas kao neki glasnik nestade u pravcu brda. Posle nekog vremena sa te iste strane pojavi se čitav oblak skakavaca i pade na livadu. Pred zalazak sunca ovaj oblak se podiže i nestade preko šiblja na kojem je čučao trn koji je posmatrao pustošenu livadu. Bila je sasvim gola. Vetar, koji svake večeri navraća ovaj kraj, pređe ovog puta preko livade i ne zašumivši.